Ano ito? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapatiting kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Indo Gabos. Welcome sa iyang programa. Aramon niya ito kunya pong aldaw na ininin Webes, petsa 16 sa bulan kan September 2021. Kumusta po kita mga kababayan? Diretso na po kita sa mga istorya. Technical side si Ronald, nantang yaon man si Richard sa DCGB Social Media Department. Angel Mustasa dyan po, mga tugang sa Production Assistant Center. Ako po si Mardela, daing iba, sabit sana penaltyan. Halipat na bang riba, nagtatapag alas 11, ang programa po kan DNR, kapalibutan ta atamanon ta. Kung na po ang report, halip po dyan sa luwas, nasa linya na. At itong mga pag-iriba sa Mega Force Patrol, this time, kunin natin Hans Galero. Hans, good morning, go! Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay, sa mga nagdagman yatong bareta, nagpapadagos na kunyan, and payout as in-interview kan mga beneficiaryo kan med okay educational assistance kan ako Bicol Party List. Iningon yan ang nangyayari dito sa Albay Asulong kung saan pinapanginotan ni Congressman Alfredo Pito Garbin Jr. Katuwang, si Representative Elizalde kan ako Bicol Party List, kung saan ang mga target mo niya na matawanan kang payout kan educational assistance na ini iyo ang mga estudyante gikan man sa segundo distrito kan Albay. Sinabi ni Garbin na saro ini sa mga prioridad na programa kan ako Bicol Party List, urog pa ko niya na nagpuuna ang school year 2021 sa good 2022, asin man makakatabang man daw iningon niya na yung pagkita sa tao kan pandemyang COVID-19. Kasabay kan nasa ambitan ng aktibidad, magkakaigwaman kumbaga pangungumusta ang ako Bicol Party List sa mga estudyante as sa sektor ng edukasyon digdi sa segundo distrito kan Albay, tangani na maaraman pa ang mga pangangaipo sa tao kan pandemyang COVID-19. Sinabi ni Garbin na padagosindang mataon ng siring na asistensya sa mga estudyante digdi sa Kabicolan, partikular na sa probinsya kan Albay, mantang kita nagampang panin kadipisilan darakan krisis pansalud na COVID-19. Yung tabi Sir Mar, ang informasyon live digdi sa Albay Asudong with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Nagbigatong istorya yan. Ang padagos po na nagdistribo kan ako Bicol Party List, headed by Congressman Pito Garbin at saka ni Congressman Saldico sa mga proyekto, programa na pantabang sa tao. Kung ito, sagot ko niyan, padagos po yan. Yan, yung educational assistance yan, pinagdidistribute mga tugang dyan sa Astrodome. May mga schedule sa iba-iba, sa First District, igawaman sa Tabaco. Pagkatapos kasudma, tulong aldaw, padagos man sa pag-inaugurar, ito po mga hamana ng mga water system dahil sa saindang ispersos na tawanan ng kagianan ang buhay ka mga kababayan niya to dyan sa mga hararayong mga lugar na dahil po pag-abutin tubig o serbisyo kan water district. So yan, so number 1 na requirement ninda. So pigtawanin solar water system na pwede nang magamit mga tugang sa araw daw. So nakulang kagianan instead na magharok sa rayo pang mga lugar. Okay? Yan po tabi. Bueno, sa aga, may schedule man ang Bicol University together with the environmental advocates ready po sa Bicol to present the state of the nature assessment sa Kabicolan. Nationwide din pero virtual, no?
sina Ma'am Ophel Navega, sina Father Momoy Borromeo, kung kapartner sa boss ng kapalibutan. Pagkatapos si Dr. Noli Mascareñas, Bicol University, hindi magiging mga presenter and convener, no? Diyan po sa aktibidad. And then tomorrow is also marked as World Bamboo Day celebration. So magkakaigo ang DNR ng nationwide na pagtatanong mga tugang nin bamboo. And digdi sa Albay, napili po na tanumaning bamboo ang pulanggi, pagkatapos bakakay. Siguro baka at yan i-discuss yan kan mga pagiribata sa DNR, sa boss nga palibutan ng maging aktibidad. Because dumasan ako na itong information sa Bicol region, sa Albay ang bakakay ang pulanggi, sa Camarines Norte ang basud, sa Baaw, Milaor and Tinambak sa Camarines Sur, Bara sa Catanduanes, Arroy and San Pascual sa Masbate, mantang sa Sorsogon sa Castilla. So yan ang mga target sa simultaneous bamboo planting activity kan DNR in connection with the World Bamboo Day celebration. Kasarabay po dyan sa DNR Regional Office. So maganda yan ha. Bukas ang bamboo talagang kaipuhan ta po yan sa buhay ta. Pero this time nga ni, bako na lang pang kunyan ha, bako na lang pang kudal, bako na lang sa ordinary pang kananing harong, may gineribo na po na so mga nagbubusil kang green environment. Ayan, dyan po sa Silverenza Farm, sarap po yan. And then, may upcoming. May pigibo na sindang prototype. Tapos sa plano, sina Sir Marlon Lungabel at saka si Ote na Romero. Upcoming yan, dyan po sa tabako. Ang magiging second, nagigibonin da mga tugang na, bamboo engineering. Di ba? Using marurugi bamboo na treated, mga tugang that can last for 20 years. And dahil sa tensile strength, mga tugang kang bamboo, dahil sa basta-basta marurumpag, maski papiko paragyan kita kidarakulang bagyo. Ngayon, so yan po tabi. Mga development po yan. So, ang bamboo, pwede mong itanong mga tugang sa gilid kan mga salog para di magparasi ang daga. And pwede man yan, mga tugang sa ang mga sularta, tanganing mag-urayahay lamang ang palibuta. Di ba? So yan, may mga propagation na po pigigibo. May pigigibo na pong nursery. Si Father Momoy dyan po sa sa Learning Site for Agriculture, Laudato Si, dyan sa indang Mary's Healing Center sa Lidong. Pagkatapos yung JC, si Nasser, nakalimutan ko si Sir. Andito sa, ayan, basta kasama natin mga tugang para mag-taranom ka yan. So, sa kuya nga pinatubo, nagturubo na sa golden bamboo pagkatapos sumarurugi. So, sana after 6 months may transplant na ito. Tangani po na may pagkakuhaan lamang kita ng konsumo pagabot po kang panahon. Okay? So, bueno, mga tugang, oy, midbid din doon ni Ronald. Midbid mo ini. Tanda mo ini. Tanda mo ini. Si Rene Alon de la Rosa, mangyari. Gada na po ini. Matindang inagyang kay ni Ronald. 32 na ospital sa Manila. Dahil siya na akumudarta. Dahil nang espasyo. Nagadan. Although sabi kang pamilya, naka-oxygen man da. Tayo gusto na oxygen. May oxygen tank sinda. Pero dahil po sa grabe sitwasyon, nagadan. Pigalat ninda sa resulta kan swab kung COVID o bako. Basta acute respiratory ang naging problema niya kaya pigdalaga na sa ospital. Ang sabi nga nilito ka mo, nagapod pa sa iyaw na video, talaga ngayong mali ako na. Ngayon siya po tabi ang sitwasyon na wala na si Pusong Bato, Rene Alon de la Rosa, yung nagkanta po kayan. Kaya memories na lang. Talaga ingat po kita tabi, mga kabayan. Okay? So, ayan. Lowens, tawanda kang 2 minutes, no? Bago ito magpaaram, tangani na ang para mga kababayan ka. Lowens, go! Yes, salamat tabi partner Mar. 100
44. Ang panibagong kaso ng COVID-19 basado sa ipinagpaluwas na inisyal ni Regional Epidemiology and Surveillance Unit Nurse 5 Ken Noida kan Department of Health. Ngun kaso hapon, Garo alang ka na nabulnot sa muya. alangkaw ang nabulot 64 sa Albay. Sa muya kunyan, 2 14. digits. Oo, 2 digits. 14 sa Santo Domingo. Roger. Contact trace yan kay itong sunag positive garong duwa. Roger. Yan, okay, sige. An Ligaspi man 13, an Daraga 7, an Ligaw 5, Kamalig Tabako 4, Bakakay Manito Uwas 3, asin Ginubatan asin Tiwi 2, asin Tigsararo man an Malilipot Malinaw Piuduran asin Pulanggi. Ngunyan ang pinagpepresentar pa sana sa Camarines Norte 45 man asin 15 sa Mercedes, Siyam sa Daet, Anom sa Jose Panganiban, Paracale, asin Talisay. Kaya ang Jose Panganiban, 4 man ang Paracale asin Talisay, 2 man sa Labo asin San Lorenzo, asin Tigsararo an Basod San Vicente asin Vincons. Kunyan tabi Pardermar, pinagpipresentar pa sa nakan Department of Health ang may kinaraman sa iba pa mga probinsya sa pagkataralagtag kung sa ining mga panibagong kaso ng COVID-19. Alagad ipinagpangapudan man sa liwat kan Department of Health na magsunod sa minimum health protocols, umiwas sa urumol-umol, asin mag-observer ng physical distancing nga ni na maiwasan ang COVID-19. Pira nga ni Salbay? 64. 64. Ang breakdown, Santo Domingo 14, 14, Ligaspi 13, 13 Legazpi, Daraga 7, Taligaw 5, sa Tabako asin Kamalig 4, sa Bakakayma nito asin Uwas 3, asin 2 man sa Ginubatan asin sa Tiwi, asin Tigsararo an Malilipot, Malinaw, Piuduran asin Pulanggi. Day ng pipaligtas, gabos sa Day ng pigtarawan, ano? pipaligtas. May mga Roger. kaso na gabos, halos ang problema. Tingani so arayong munisipyo kan ma nito. Iyo naman. Iyo, okay, sige. Oo, Roger. So, yan tabi partner Mar, ang mga dagdag pang istorya, patapos pa ang subaybay ka na DCGB News sa virtual press conference na pinag-itindiran sa Department of Health na on assignment. Makadagdag na bareta muna, para mientras ako po sa LBB. Thank you very much, Lewens. And that ends our program for today, mga kababayan. Salamatong bumaray. Hanggang saga. Bye-bye. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis ko